HOUJIK state asida ising fangdabagi awaba mayoknariba Asi Yenglaga CHINGKHEI ching water treatment plant ge PURAKPA ising KHUMAN LAMPAK indoor stadium ge MAMANG LAMPAK water filling station chamaga Yankairom Thamlga LANNAI MEEOI singda LEMNA ising Pinaba Thourang Pikhatle MASIDA NATTANA treatment plant asige ising IMPHAL TUREL da THADADUNA CHALLAIBA NGAMDANA LEIRIBA water supply scheme sing MATHOU TAUHLAGANI haina PHANGDABagi Minister Fangdabagi Fangdabagi Wafma Singarang Numidang KHUMAN LAMPAK Sports Complex da LANNAI MEEOI singda ising Pinaba Pikhatle Thabak thorom sing yengsin balakpada Minister Fangdabagi Paumi singda fundukibane Paumi singa khanana unaba da Minister Fangdabagi hai Laigakna state asida ising gi awaba mayoknariba se lumna loduna amyamde ising Pinaba amangba thakta honare HOUJIK makki oina KHUMAN LAMPAK Sports Complex asigi manungda leiriba water treatment plant asige reservoir da CHINGKHEI ching water treatment plant ki ising ase store tawrga LANNAI MEEOI singda LEMNA ising Pinaba Thourang Pikhatle Ahan batangka ki oina ngasi numidang wairamdagi hona LANNAI MEEOI singda ising Pinaba Thourang tawre thausilasi Chief Minister N Birena official oina launch tawnaba Thourang su tawri haina mahakna makha takhe Sanaroi sing su apawa ising pithaknanabagi pandam amaga loinana akoi stage da HOUJIK inong no pipeline ama tinge NDB gi scheme makhada yaudra su akoina department asina honaraga masi pipeline ama tinga matungda sigi water points dagi akoi loinamu filling station 100 to 150 200 pu ngamapoye akoi HOUJIK target 100 na 150 bu na target toy hayeng evening dagi akoi ising piba hauna na bagi pandam asi akoi lairi Amoromda HOUJIK IMPHAL TUREL gi ising kangsilak pasina TUREL asidagi ising loduna chalairiba water supply scheme sing chalaiba ngamdana leiriba se hanagom mathau tawhanaba amade laingangna HOUJIK ising Pinaba Pikhatle Thourang thaushal amade LANNAI ising tanker singna ising gi mamal ka hena wangni yoliba sigi matangda phaladuna Minister Fangdabagi namakata na hai HOUJIK IMPHAL TUREL gi ising kangsilak pasigi roinana PHED gi department na machine sing thadaduna TUREL khongnung kothokpaga loinana CHINGKHEI ching water treatment plant ge treatment tawraba ising asidage lamlong thongdage thadaba hawragane masina kairaw assembly constituency fawba yongnabe ising chalangane thaushla se IMPHAL TUREL gi ising kangsilakpana chalaiba ngamdana leiriba water supply scheme sing chalai handana myamde ising Pinaba gi khongthang oina lokhatpane Amarom da Loktak tagi ising loduna Loktak lift irrigation gi ising ase malong fawba puraklaka myamda ising Pinaba thabak su Pikhatle maraga sida LANNAI tanker sing na HOUJIK ising tanglaba matam asida myamda gi ising gi mamal ka hena loba si tawbigano ka hena ising gi mamal loba tanker sing mathakta logi oiba lokhat phangthokpa action lokhat kani haina Minister Fangdabagi namakata na phangdokhe IMPHAL TUREL ising leitre aduna nasidagi akoi meeting tawre first round aduna akoi gi serious department serious division PHCD gi makhada leiba division asina akoi gi TUREL khong sei ta kangga leiriba mapa ampa ga ise masi akoi gi machine thajalaga akoi tawba horani heyeng dagi aduga akoi gi lamlong bridge dagi lamong bridge ki hek manax dagi akoi madagi discharge tawraga akoi na kairao kendra buki yawada mafam haiba tare adubo akoi discharge tawni akoi ising tanker to biribe chinnaw sina suma yam awaba matam asida yamna profit lobugi wakhal se ai taseng ma thado aningi hana lupa chani pira magasu lupa satre chani pan hek lobu gumba adu madu tobigano suma awaba matam da akoi praja sinda mateng pangsi aduna ai gi department asigi ai side gi government asina loriba decision free of cost mayam de ising pithak paiba gi wakhalo na ma khoina na si pire ise masi hek pi graba matung da mayam puramuna kanu tobigano paisa lobigano akoi gi tangai phadana gari gi charges karaga sangiba thau gi charges ka duga lobom thokdo lobiraga ahenba paisa lobigano kana gum ichin ngau jing kharana maram cha da bida paisa yamna lowi haiba gi adugum information khar thengnai madu akoi gi government asina sarkar asina kai mu thengna ba thogadi madu chap chaba aing gi thong lo aing gi mieng lokholaga aing gi mieng da punishment pigani